Hello guys, umeze mute? Twe ndabona tumeze fresh, Kirima ni sawa, everyone is special too. Nyine nagira tugaruke ku kintu kimwe, nta kindi ni ku muhanzi wa mbere, top 1, top 2, top 3. N'abahanzi batatu ba mbere ngiye gufata, nta kindi ubutumwa bwawe ku muhanzi wakunze urabwohereza kuri channel yacu. Channel yacu ni ya indi, ni Fashion TV. Fashion TV yoherezeho ubutumwa bwawe muri comment, ndahita mbibona cyane, tujyane tubana 5 kuri 5. Mu gihe tukiri kumwe 5 kwa 5, ndabona uwa mbere yohereje ngo ndafata Juno Kizigenza. Nice, Juno Kizigenza. Wa kabiri aravuga ngo mukomere cyane Soro, turagukunda cyane. Uyu ntago avuze umuhanzi, muvuga umuhanzi, turafata umuhanzi umwe gusa wa mbere, dufate no wa kabiri no wa gatatu, batatu gusa. Ambo ndaravuze ati Juno Kizigenza. Uwa kabiri, uwa gatatu nawe aravuze ngo Davis Day arabidukorera. Nice. Uwa gatatu hano arambwiye ngo hello Soro, turagukunda. Nta kintu avuze, avuze ngo ndabakunda cyane. Reka ndebe wohereje ubutumwa wundi, aravuze ngo hello, njye ndabona umustar ubinkorera ari Afrique, urabona yakoze hit tu. Mugerageze mutore umuhanzi kabisa. Uyu nguyu ngo ni Chantal ari Nyamagabe. Gewana ndabona Debeni ya Debeni n'abahanzi nyarwanda, ntago turi bujyemo ari ba Diamond ba Harmonize wapi. Undi nawe ngo ni Davis. Dusigaje amajwi 10 yonyine, twahita duhitamo uwabaye wa mbere. Undi hano Juno Kizigenza. Yes, Juno bamutoye ari benshi, turakomeza kumwitaho nawe. Undi Davis D ya Shine Boy turamukurikirana nawe 5 kuri 5. Gaturebe undi hano Debeni bamaze kumutora ari babiri, ndabona Juno ni 5, Afrique 3. Reka turebe undi hello, turabakunda cyane. Uyu nguyu ngo atoye Medi ya Medi, nawe yakoze hit. Uyu nguyu nawe ngo ni Thierry Nyamasheke, atoye Thierry Nyamasheke, ngo nawe atoye Afrique. Sawa, reka dutore top 10 batatu ba mbere. Ndabona wa mbere ni uwa mbere twabonye ni Juno Kizigenza ku majwi ya 7. Uwa kabiri ni Davis D ku majwi ya 6. Uwa gatatu na Afrique. Nice. Murakoze cyane rero, tuzabane ku munsi w'ejo. Murakoze cyane. Ciao, hasta la vista. Mukomeze kudukurikirana, subscribe, like, share and comment. Sharinga abagenzi bawe, nyine mugende mubana 5 kuri 5. Murakoze cyane.